Hinkhe bayap song bahai tong bai kha khaio norok jotono kaham no tongbai na hinoi. Hinkhe haino hai tini norokni bagwi upcoming Kokborok film no twiwi tini ang full explain video swnam tubukha. Hinkhe norok video no paya sak nai tongdi. Film ni mung hinkhe Chaitok. Hinkhe o film o tongo chini norok jotono nukha na chini takhuk Lila song tongo tai chini bukhuk Hamari song. Kokborok short film khainai team ni kwbangma borok no tongo. Hinkhe norok nugwi mannai dakti dakti no o Kokborok film Chaitok full movie norok nugwi mannai. Tai bisi jora dukliya dakti no release wngkha nwng kha khaio norok jotono naina muchungjak tongbai khna nai. Phaidi hinkhe chwng o video ni clip kisa nai nai. Chengara, chengara, chengara. I kini tamaro siplai tongsa. Hinkhe bayap song trailer video nok nukmankha na, fighting rok. Chini Hamari tai Lila song tongo o film o. Hinkhe norok nukmankha na, hinkhe dakti dakti no phainai, norok nugwi mannai, nasing tongdi, tai bisi jora dukliya. Hinkhe phaidi bo channel o o film release wngnai hinkhe ang tini sai khwnarinai. Hamsanai Studio, norok swkango bo nukmankha na jaga, movie release wngbai mani, ah jaga o. Hinkhe tini haino hai borokni channel ni bisingtwi kwtal movie twi phaikha. O movie belai kheno naithoknai. Channel ni link description o tongo, norok visit khainai di. Tongmano norok o channel o jodi tabukbo subscribe khaijak tongkha khe dakti dakti subscribe khaidi bongni channel no. Tamni khe o channel o music video hoite film hoite borok release khai tongo o channel o. Tamni khe chwng borokno support khaina nango. Dakti dakti norok description o thangdi, comment box o bo norok o link mannai. Taratari norok o channel o visit khai subscribe khai tongdi. Tamni hinkhe Chaitok Kokborok full movie norok naina muchung tongkha khe o channel o subscribe khai ridi. Norok dakti dakti no nugwi mannai o channel ni bisingtwi. Tabuk bo norok video no like khaiya hinkhe like khaidi, tei channel o jodi kwtal no hinkhe subscribe khaidi. O film ni trailer no norok bahai wngjakha comment khai sadi. Hinkhe nini bagwi aswk no nai, tei paithago norok no tei asao ani vlog channel kwtal khulukjak tongo, hinkhe norok link description o mannai. Khaidi norok subscribe khe tongdi, ang video de kho aro video danai. Hinkhe norok nukmani vlog channel o nukmani ano jaga vlog video nukmannai. Dakti dakti norok visit khaidi ani vlog channel no, tei subscribe khai tongdi. Hinkhe tini bagwi aswkno, bye bye.